Ciudad de Zamboanga, no hay pa entra Memorandum of Agreement entre con el Philippine Red Cross Zamboanga para finalmente puede man avail con el servicio que te ofrece el PRC Molecular Laboratory. Es el cosa confirma el governor del Philippine Red Cross, antes congresista del Ciudad de Zamboanga, Celso Lobregat, durante la entrevista este viernes aga. Si te acorda, el PRC Molecular Laboratory ya principia quedó operational del pasado semana pa fecha 4 del mes de septiembre. Asigun con Lobregat, ya pwede ya eleman cuento con el chairman del Committee on Health na Consejo, Consel John Dalipe, sobre el MOA y a prometer según con él si Dalipe que man follow up con este el Consejo, considerando grande ayuda este para na COVID-19 testing del Zamboanga. Na informasyon niya recibí si Lobregat kay Nuay pa también recibí el Consejo Coordinación desde el gobierno local que tapidi para autorizar con el alcalde del Ciudad María Isabel Ben Clímaco para firma el MOA. I-media mo! El Zamboanga City ba, Gop Celso, ya pirma ya el MOA con el Red Cross? Ah, no hay pa, no hay pa. Ana. Actually, el otro día, yaman mirahan kami con de John Dalipe, kay siya, John Dalipe. Sí, sí. Yan naman na Red Cross. No? So, actually, man follow up sila con ese, no? I'm sure na todo el mga konsehal a favor ka to have this memorandum agreement. So, el mga quien debe man paswab, actually, pwede man da na Red Cross. I-media mo! LPRC Molecular Laboratory pwede man cater na ambos privado y sektor de gobyerno. Puwera con el gobyerno local del Ciudad de Zamboanga, tiene pa plano el Philippine Red Cross para man cuento con otro mga institusyon, mga privado kompanya y mga cercanos probinsya para entra también MOA na PRC para el COVID-19 testing. I-media mo! Tiene pwede kung 10 months swab, no? Pero in the beginning, kung tabla yun, desita si mga hace memorandum of agreement con, por ejemplo, el mga local government unit, con el mga diferente asosasyon o mga kompanya o ahensya de gobyerno para el proseso pati el pago. I'm getting myself involved. So at least this whatever facilities that in the Red Cross, it can be more or less available, no, and in use, no. Siyempre, at the start, it's going slow, but I think once this gets going and everything is in place, then kore-kore. I-media mo! Si acorda, uno del mga alborotaw issue aquí na siyudad de Zamboanga relataw na pandemya de COVID-19, amol issue de COVID-19 testing. Ese por causa, maskin de mas temprano, dosya el COVID-19 testing laboratory de la siyudad de Zamboanga, el na Zamboanga City Medical Center in the Department of Agriculture, manada pa siyempre mga pending resulta como cosa tanon siya el City Health Office. Base na record del Task Force COVID-19 del Setyembre 9, 630 pa el pending el resulta na Zamboanga. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.